chocolat. Tu t'amuses bien aujourd'hui. Tu t'amuses bien aujourd'hui. Ayez, Asher, ayez, je suis celui qui suit. De tout temps par sa main, partout il me conduit. Jamais abandonné, je peux toujours compter sur lui. Chante gloire à son Saint-Nom. Il est le pourvoyeur à tous nos besoins. Adonai, j'irai toujours aux petits soins. Il redonne l'espoir aux malheureux. Comme un enfant, j'ai des étoiles plein les yeux. Et je crie gloire à son nom. La terre célèbre son nom. Que tous ceux qui respirent chante gloire à son Saint-Nom. Proclame sa c'est des croix de justice, Adonai Shalom. La paix que tu nous donnes n'est pas semblable à celle des hommes. Dans l'épreuve, tu rassures ton peuple, tu assures qu'on peut chanter gloire à ton Saint-Nom. Éternel des armées, tu y es ma bannière. Le combat gagné d'avance grâce à El Gibor. Adonai Rapha, ma guérison, le sens et l'essence de mon existence. Et je crie gloire à son nom. La terre s'élève son nom. Que tous ceux qui respirent chante gloire à son Saint-Nom. Proclame sa vérité. Ok, ok, hey. Nul n'est comme toi parmi les dieux. Toute la création et toutes les merveilles que tu as faites viendront, et toutes les nations viendront se prosterner devant toi, et elles reconnaîtront que tu es le seul, celui qui vit, celui qui a tout créé, celui par qui toute chose vit, le sens et l'essence de mon existence. Voilà pourquoi en tout temps, moi je veux, moi je veux, moi je veux. Et je crie gloire à son nom. La terre s'élève son nom. Que tous ceux qui respirent chante gloire à son Saint-Nom. Proclame sa vérité. Proclame sa vérité. Est-ce qu'on est toujours là? Ouais. Franchement si, c'est exactement ça. Franchement, j'aime beaucoup venir à Charleroi, mais ça fait très longtemps que je n'ai plus eu de scène ici. En plus, voilà, on peut juste baisser un peu ma voix, je pense, c'est pour ça qu'il y a un peu d'écho. Ça fait très longtemps que j'ai plus eu de concert à Charleroi, et les derniers souvenirs que j'ai d'ici, c'était vraiment magnifique. J'ai toujours eu des gens qui répondent, des gens qui aiment la vie, au fait, à Charleroi. Hein, c'est vrai ou pas? Parce que quand on regarde à la télé, vous savez, c'est comme moi, nous on habite à Bruxelles. Maintenant, quand on parle de Bruxelles, moi j'habite la commune en plus, à côté de Molenbeek. Vous savez, c'est la catastrophe. Alors quand tu dis, tu viens d'où? Tu dis, ouais, je viens de Bruxelles. Ouais, mais où exactement? Ouais, là-bas à côté. Ouais, c'est un peu. Avant, c'était comme ça pour Charleroi. Tu viens d'où? Ouais, je viens du Hainaut. Non, faut être fier. On est à Charleroi, c'est une ville bien vivante. Et c'est une ville dont il faut être fier, ok? Voilà, parce qu'il peut y avoir plein de mauvaises choses au milieu, mais tant qu'il y a des gens qui sont animés de bonnes intentions, on va faire en sorte que les bonnes intentions puissent prédominer et surdominer sur les mauvaises, ok? Est-ce qu'on est là, Charleroi? Ouais. Alors, je vais vous partager un morceau qui s'appelle Renaissance. Ce morceau, je voudrais vraiment que vous puissiez écouter les paroles, parce que ça peut parler à toi, à moi, à n'importe lequel d'entre nous. Ça parle de l'histoire de quelqu'un qui a tout perdu, quelqu'un qui n'avait plus aucune chance, à qui la vie, à qui le Seigneur, à qui Dieu a redonné une deuxième chance. Parce que parfois on est là, à nos vies, on ne voit plus d'issue, on a l'impression qu'il n'y a plus d'espoir, il n'y a plus rien à faire. Mais on oublie toujours qu'il y a quelqu'un au-dessus de tout. Avec lui, on peut tout repartir, on peut tout recommencer à zéro. Voilà, et ça c'est une histoire, c'est mon histoire, c'est l'histoire de beaucoup d'entre nous. Ça s'appelle Renaissance. Et ceux qui connaissent ce refrain-là, ils peuvent le chanter avec moi. Qui a le dernier mot? Jésus-Christ. Oh, personne ne connaît, vous allez apprendre. Ok, allez c'est parti, Renaissance. Je connais les projets que j'ai formés sur vous. Projets de paix et non de malheur. Renaissance. L'histoire de l'homme rencontrant partout des portes closes. Une vie sans cadeau dont on ne retient que les mauvaises clauses. La tête est basse, l'espoir est mort. Pourquoi moi, quelle a été
démonte-toi. Suis-je la carte du mauvais sort? Où est passée l'espérance? Mon château s'est effondré, mais après le décès, il y a renaissance. Renaissance pour une vie qui était dans le tombeau. Un homme a vaincu la mort pour me redonner une seconde chance. Ma première vie fut un échec, il m'accorde une nouvelle naissance. Je viens applaudir ce qu'il est, ce qui me laisse, c'est la délivrance. Entendu que chaque soir mon cœur a fait pénitence. Repentance sur repentance, mon nouveau blaze est renaissance. Renaissance, renaissance et nouveau souffle après le sommeil. Après le sommeil. Renaissance, c'est ce qui se produit quand intervient l'éternel. Au revoir mes souffrances, je vais entrer dans ma promesse. Quitter le monde de la disette pour accéder à ma richesse. Yeah. Qui a le dernier mot? Jésus-Christ a le dernier mot. On a compris. Jésus-Christ a le dernier mot. Jésus-Christ a le dernier mot. Jésus-Christ a le dernier mot. Je relève la tête et bombe le torse. Moi j'ai connu la renaissance. La chute n'est pas la fin. J'en ai fait un vrai slogan. Le vrai soldat fait preuve de maîtrise de soi. Si la vie m'a écrasé, elle n'a jamais triomphé de moi. Quand on écrivait ma fin, l'histoire ne faisait que débuter. Tant que l'arbitre n'a pas sifflé, le match ne peut pas prendre fin. Happy day que je chante, car qui a le dernier mot? Le diable a cru connaître victoire le jour où Jésus est mort. Mais Christ est sorti du tombeau. Ma vie est sortie du caveau. Ma vie est sortie du caveau. Dans ce livre, il manquait des pages. J'étais en cage, j'étais en marche. Demande à Steve comment la renaissance remet ta vie en marche. Renaissance. Une nouvelle chance. Ne te proclame pas condamné tant que Dieu n'a pas prononcé la sentence. L'histoire commence et plus rien ne sera comme avant. L'épilogue, c'est la délivrance après le parcours du combattant. Yeah. Qui a le dernier mot? À vous, Jésus-Christ. Jésus-Christ a le dernier mot. Qui a? Qui a le dernier mot? Jésus-Christ a le dernier mot. Qui a? Qui a le dernier mot? Jésus-Christ a le dernier mot. Qui a le dernier mot? Le dernier mot. Jésus-Christ a le dernier mot. Victoire. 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 Renaissance à Charleroi. Victoire. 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 Renaissance. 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 Qui a le dernier mot? Jésus. Qui a le dernier mot? Qui a le dernier mot? Jésus. Qui a le dernier mot? Jésus. Qui a le dernier mot? Jésus-Christ a le dernier mot. Jésus-Christ a le dernier mot. Qui a le dernier mot? Jésus-Christ a le dernier mot. On y va. Qui a le dernier mot? Jésus-Christ a le dernier mot. Charleroi, Jésus-Christ a le dernier mot. Fais du bruit. Il y a un jour quelqu'un qui est venu me voir, il m'a dit: ah tiens, je savais pas que ça existait le rap biblique. Alors il y a une autre personne qui est venue me dire: quoi, Jésus il était aussi rappeur? En fait c'est là qu'on comprend quand j'étais en train de dire tout à l'heure que c'est Dieu qui a tout créé au fait. Et c'est voilà, il y a des gens qui ont copié au fait, mais le créateur c'est toujours l'original, hein. Amen. Et c'est pour ça que mon rap est excellent. Amen. Non, je crois, même si vous n'êtes pas d'accord, mon rap est excellent. Voilà, c'est tout. Amen. Et c'est l'une des choses qu'on doit apprendre à faire, c'est apprendre à confesser des bonnes choses sur soi-même. Donc quand tu te regardes, moi sérieux, je suis désolé pour vous, mais moi quand le matin je me regarde dans le miroir, je dis si. Hein? Je sais pas pour vous, c'est vrai ou pas? Hein? Alors, les soeurs, quand tu viens là, t'as arrangé un peu les choses et puis t'arrives devant le miroir, tu dis si, je suis une merveilleuse créature du Tout-Puissant. Ah ouais, ok. Si. Alors, mais parfois, il arrive qu'à cause de la vie, à cause des épreuves, à cause des difficultés, on oublie ça. Quand on se regarde, on voit que des problèmes, on voit que des histoires. Moi aujourd'hui, je suis venu te dire, n'oublie pas de vivre.
Amen. Je suis venu te dire, n'oublie pas de vivre. Donc si tu rentres chez toi tout à l'heure et que tu vois des factures entassées sur des choses, ben, simplement, tu prends les factures là, tu les mets à côté, tu dis, hey, on va les payer quand il y aura l'argent, ok? Ça sert à rien de se tracasser comme ça, c'est pas les tracas qui vont faire payer les factures, ok? Donc tu prends les factures, tu dis, hey, les factures là, laissez-moi vivre un peu. Tu déposes ça à côté, ok? Ça c'est la chanson que je vais interpréter maintenant, ça s'appelle N'oublie pas de vivre. Et là, j'ai vraiment besoin de vous. Parce que normalement, cette chanson, on l'a fait à plusieurs avec des gens qui répondent quand moi je lance les phrases. Donc tout ce que vous avez à faire, c'est n'oublie pas de vivre, ok? Ça peut aller ou pas? Charleroi, ça peut aller ou pas? Ouais. On est prêts? Ok, je vais faire un test. Ok, le diable se régale de nos peines, mais toi? Il veut nous faire croire qu'il n'y a plus d'espoir. N'oubliez pas de vivre. Quand les soucis t'ont submergé, gars. N'oubliez pas de vivre. T'inquiéter ne va rien changer. N'oubliez pas de vivre. Les factures, tu ne les comptes plus, je vous entends pas. N'oubliez pas de vivre. Tu sors d'une déception amoureuse. N'oubliez pas de vivre. Et si la maladie t'a terrassé? N'oubliez pas de vivre. Il y en a un qui a tout vaincu, ok. Allez, c'est parti. Aïe, ha. L'importance que tu as donnée à ton épreuve t'a empêché de voir la face de ton sauveur. Yeah. Il est temps de retirer tes œillères. N'oublie pas de vivre. Oh oh. Oh oh. Oh oh. Oh oh. Yeah. Le diable se régale de nos peines, mais toi, n'oublie pas de vivre. Il veut nous faire croire qu'il n'y a plus d'espoir. N'oublie pas de vivre. Quand les soucis t'ont submergé, gars, n'oublie pas de vivre. T'inquiéter ne va rien changer. N'oublie pas de vivre. Les factures, tu ne les comptes plus. N'oublie pas de vivre. Tu sors d'une déception amoureuse. N'oublie pas de vivre. Et si la maladie t'a terrassé, n'oublie pas de vivre. Il y en a un qui a tout vaincu. N'oublie pas de vivre. Un jour on partira tous, mais avant, n'oublie pas de vivre. La crise frappe et l'avenir est sombre. N'oublie pas de vivre. La solitude te ronge et tu pleures. N'oublie pas de vivre. Le seul moyen de vaincre la mort, c'est n'oubliez de vivre. Pas de vivre. À chaque virage d'enfer nous guette. N'oubliez pas de vivre. Il y a une joie que le diable nous cache. N'oubliez pas de vivre. Tu sais de quoi je te parle et je te redis. N'oubliez pas de vivre. Avec les combats de ma life. N'oubliez pas de vivre. Apprendre la vie au jour le jour, même au milieu de la crise. C'est l'éternel qui soutient celui qui est la risée. Au milieu de la foule, tes couleurs ont leur éclat. Et si ton ciel est gris, c'est parce qu'une bâche recouvre ton toit. Ne t'entends pas au feu rouge. C'est pas parce que t'as fermé les yeux que ton soleil ne brille plus. Certains n'osent pas s'engager. Ils redoutent la déception avec un tel degré de foi. Ils partent déjà perdant. Paraît que les blessures font mal. Mais donne-toi l'occasion d'être heureux. Dieu est au ciel et il t'enseigne dans la souffrance. Si donc l'avenir t'inquiète, confie-toi au divin. Il est le seul à qui est soumis. Ton lendemain, ta vie a son épilogue. Mais il y a encore des pages à remplir. Avant que la mort m'arrache, je voudrais me réjouir. Le silence de l'éternel et son dialogue avec ton cœur. Ne gaspille pas l'instant précieux. Tout le monde, le diable se régale de nos peines, mais toi, n'oublie pas de vivre. Il veut nous faire croire qu'il n'y a plus d'espoir. N'oublie pas de vivre. Quand les soucis t'ont submergé, gars, n'oublie pas de vivre. T'inquiéter ne va rien changer. N'oublie pas de vivre. Les factures, tu ne les comptes plus. N'oublie pas de vivre. Tu sors d'une déception amoureuse. N'oublie pas de vivre. Et si la maladie t'a terrassé, n'oublie pas de vivre. Il y en a un qui a tout vaincu. N'oublie pas de vivre. Un jour on partira tous, mais avant, n'oublie pas de vivre. La crise frappe et l'avenir est sombre. N'oublie pas de vivre. La solitude te ronge et tu pleures. N'oublie pas de vivre. Le seul moyen de vaincre la mort, c'est de vivre. N'oublie pas de vivre. À chaque virage d'enfer nous guette. N'oublie pas de vivre. Il y a une joie que le diable nous cache. N'oublie pas de vivre. Je sais de quoi je te parle et je te redis. N'oublie pas de vivre. Avec les combats de ma life, n'oublie pas de vivre. Je pourrais l'écrire dans ce livre. Faut que l'esprit te rende libre, que tu commences à vivre, car tu es son chef-d'œuvre. Trop d'inquiétudes te rongent, des prédictions qui angoissent. On croit même que voir la mariée avant les noces apporte la poisse. Inutile de te faire du mourant, il y a des choses bizarres. C'est Dieu qui guérit, mais c'est le médecin qui touche les honoraires. Ne panique pas en voyant Christ dormir dans la tempête. Même pendant le déluge, il était assis sur son trône. La défaite, ça c'est la destinée des anges déchus. Qui collabore avec eux connaît la même issue. Le diable te vend la mort, mais Dieu veut te voir vivre. Quand l'un t'attire dans ses liens, l'autre veut te rendre libre. C'est pas une promesse creuse, même si un fossé s'est dressé depuis le péché originel. Assez de ressasser ce mal que t'as commis. Le sang du Christ te lave de ton iniquité. Donc, hier, le diable se régale de nos peines, mais toi, n'oublie pas de vivre. Il veut nous faire croire qu'il n'y a plus d'espoir. N'oublie pas de vivre. Quand les soucis t'ont submergé, gars, n'oublie pas de vivre. T'inquiéter, ne va rien changer. N'oublie pas de vivre. Les factures, tu ne les comptes plus. N'oublie pas de vivre. Tu sors d'une déception amoureuse. N'oublie pas de vivre. Si la maladie t'a terrassé, n'oublie pas de vivre. Il y en a un qui a tout vaincu. N'oublie pas de vivre. Un jour on partira tous, mais avant, n'oublie pas de vivre. La crise frappe et l'avenir est sombre. N'oublie pas de vivre. La solitude te ronge et tu pleures. N'oublie pas de vivre. Le seul moyen de vaincre la mort, c'est de vivre quand Christ à chaque virage d'enfer nous guette. N'oublie pas de vivre. Il y a une joie que le diable nous cache. N'oublie pas de vivre. Je sais de quoi je te parle et je te redis. N'oublie pas de vivre. Avec les combats de ma life, je pourrais. N'oublie pas de vivre. Tout le monde n'oublie pas de vivre. N'oublie pas de vivre. Non, n'oublie pas de vivre. N'oublie pas de vivre. Charleroi, n'oublie pas de vivre.
n'oublie pas de vivre. Charleroi, n'oublie pas de vivre. N'oublie pas de vivre. Non, non, n'oublie pas de vivre. La famille, n'oublie pas de vivre. Festival, n'oublie pas de vivre. Fais du bruit. Ok. Hey, on vous avait pas blagué quand on vous a dit que c'est le festival de l'espoir ici. Ah, c'est vrai ou pas? Est-ce qu'il y a quelqu'un qui sent mieux là depuis tout à l'heure? Ouais, quoi. Et regardez, plus on chante et plus il y a du soleil qui arrive. Hein. C'est juste. Je dis ça, je dis rien. Donc moi je vous dis continuez de chanter. D'habitude, les gens quand ils chantent, ils pleuvent après. Mais là on chante. Tout à l'heure, il y a eu les groupes. Au fur et à mesure qu'on est en train de chanter, le soleil est en train de briller. Aïe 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 aïe. Est-ce qu'on peut juste faire du bruit le temps que je puisse boire un peu d'eau? Fais du bruit! Ok, on y est presque. Ah oui, l'essayer. Ok, ok. Là, je vais faire une petite dédicace à ceux de l'Afrique, hein. Ok, à ceux du Congo. Est-ce qu'il y a des Congolais ici au milieu de tous ces... Hey, c'est une invasion là. Non, mais c'est ça, Charleroi aussi. C'est ça que j'aime bien, c'est que c'est multiculturel et tout le monde vit ensemble et ça se passe très bien. Ok? Alors, le monde entier a fait de toi un paria, mais aux yeux de Dieu, t'es si précieux, pour lui très spécial. La terre entière a fait de toi un paria, qu'importe où t'abandonnes, jamais ton Dieu ne te délaissera. La terre a fait de toi un paria, mais aux yeux de Dieu, t'es si précieux, pour lui très spécial. La terre entière a fait de toi un paria, qu'importe où t'abandonnes, jamais ton Dieu ne te délaissera. Donc, Sambe la Poma, Pambolé qui t'a bondé la tata, Zabenabika, moi, garde foi, et le très haut récompensera. Le plus fidèle de ses enfants, Poulo! Sambe la poma, pambole kita, bonde la tata, Nzambe na bika moi, garde foi et le très haut récompensera. Le plus fidèle de ses enfants, est-ce qu'on est toujours là? Ok. Ok, il me reste encore trois petites chansons. Yeah. On a tous besoin d'une présence. On a tous besoin d'une présence. Qu'on soit vieux ou qu'on soit dans l'enfance. Vivre seul, c'est être sans défense. Sois honnête, reconnais ta souffrance. Un tantinet de miséricorde pour quelqu'un qui pleure son enfance. Les combats volés de son indépendance. Tout se refaire. Notre paix de remplir nos poches. La torche n'illumine qu'une solitude. Ces nuits d'angoisse où on est tout seul, où on rédige nos coups de gueule, où on pleure l'amour qui gît au cimetière des sentiments. Et cette rose qu'on a offerte au mauvais moment. L'échec qu'on traîne au fond de soi, la haine qu'on traîne comme un poids.